Vie remède maison pour traiter le bruxisme, libérer votre mâchoire et retrouver la sérénité. Le bruxisme, ce grincement des dents nocturnes ou diurnes qui vous échappe, n'est pas à prendre à la légère. Derrière ce serrement involontaire des mâchoires se cache souvent une tension émotionnelle, un stress latent ou même des troubles du sommeil. Qu'il soit passager ou persistant, le bruxisme mérite une attention particulière pour éviter l'usure des dents, les maux de tête ou encore les douleurs articulaires. Vous êtes prêt à soulager votre mâchoire et à retrouver le calme? Découvrons ensemble les remèdes maison, scientifiquement soutenus pour accompagner un traitement professionnel du bruxisme. A. Respiration nasale consciente, un souffle pour calmer la tension. Le premier secret pour détendre votre mâchoire commence par une respiration maîtrisée. Respirer par le nez permet de relâcher la mâchoire et de la placer dans une position physiologique. En adoptant une respiration nasale régulière, vous réduisez le risque de grincement des dents. Un exercice simple consiste à inspirer par le nez, bloquer la respiration un instant, puis expirer tout en marchant. Cet exercice, répété quotidiennement, aide à mieux contrôler les tensions qui s'accumulent dans votre mâchoire. Recommandation: pratiquez cet exercice chaque jour pour détendre votre mâchoire et apaiser les tensions accumulées. 2. Détendez votre mâchoire, étirement pour relâcher la pression. Votre mâchoire est comme un muscle après un entraînement intense. Si elle est tendue, elle doit être étirée. Une méthode simple consiste à placer la langue derrière les dents pendant que vous inspirez et expirez. Vous pouvez aussi essayer de tirer légèrement votre menton vers le bas avec vos doigts, créant ainsi une résistance et permettant d'étirer doucement les muscles masticateurs. Recommandation: effectuez ces étirements régulièrement pour prévenir les tensions liées au bruxisme. 3. Posture parfaite, votre corps influence votre mâchoire. Sous-estimez jamais l'impact de votre posture sur votre mâchoire. Que vous soyez assis pour travailler ou couché pour dormir, une mauvaise posture peut créer des tensions musculaires qui se répercutent sur votre mâchoire. Redressez-vous, relâchez vos épaules et ajustez votre oreiller la nuit pour aligner correctement votre colonne vertébrale et éviter une pression inutile sur vos muscles faciaux. Recommandation: adoptez une posture ergonomique tout au long de la journée et vérifiez votre alignement pendant le sommeil. 4. Réduisez le stress, votre esprit, votre mâchoire. Il n'est plus un secret que le stress est l'un des principaux déclencheurs du bruxisme. Pour détendre vos muscles faciaux, il est essentiel de prendre soin de votre bien-être émotionnel. Pratiques comme le yoga, la méditation et la respiration profonde sont des outils puissants pour relâcher les tensions et calmer l'esprit. Plus vous réduisez le stress, plus votre mâchoire pourra se détendre naturellement. Recommandation: intégrez des exercices de respiration, de méditation dans votre routine quotidienne pour un esprit apaisé et une mâchoire relâchée. 5. Massez la mâchoire, un apaisement instantané au bout des doigts. Rien de tel qu'un massage ciblé pour libérer les tensions accumulées dans les muscles de votre visage. Utilisez vos doigts pour masser doucement la zone située devant vos oreilles, en appliquant une pression douce et en faisant de légers mouvements circulaires. Un massage quotidien peut faire des merveilles pour diminuer les crispations musculaires. Recommandation: prenez quelques minutes chaque jour pour masser votre mâchoire, en particulier avant de dormir. 6. La chaleur, l'allié de vos muscles. Appliquez de la chaleur sur votre mâchoire est un moyen simple et efficace pour détendre vos muscles. Vous pouvez utiliser une serviette chaude ou un coussin chauffant et le placer délicatement sur les côtés de votre visage. La chaleur aidera à relâcher les fibres musculaires tendues et à prévenir le grincement nocturne. Recommandation: appliquez de la chaleur avant de vous coucher pour détendre vos muscles.
et améliorer la qualité de votre sommeil. 7. Le magnésium, un minéral pour détendre vos muscles. Le magnésium est essentiel pour le bon fonctionnement de vos muscles et de vos nerfs. Un manque de magnésium peut aggraver les contractions musculaires et donc le bruxisme. En incluant des aliments riches en magnésium comme les légumes verts et les fruits secs dans votre alimentation, vous pouvez aider à réduire les tensions musculaires et prévenir le serrement des mâchoires. Recommandations. Consultez un médecin avant d'envisager des suppléments de magnésium, surtout si vous présentez des signes de carence. 8. Infusion apaisante et aromathérapie, une touche de sérénité. Certaines infusions comme la camomille et la valériane sont connues pour leurs propriétés relaxantes, idéales pour détendre l'esprit et le corps avant de dormir. En complément, l'aromathérapie, avec des huiles essentielles comme la lavande, peut favoriser une ambiance relaxante, idéale pour apaiser vos nids et réduire les épisodes de bruxisme. Recommandations. Buvez une tisane apaisante avant de vous coucher et diffusez quelques gouttes d'huile essentielle de lavande dans votre chambre pour un sommeil paisible. Conclusion, un parcours vers la détente et le bien-être. Les remèdes maison que nous avons explorés vous permettent d'adopter une approche holistique pour soulager le bruxisme, mais ils doivent toujours être combinés à un suivi professionnel. Il est important de consulter un dentiste pour un diagnostic complet et des conseils adaptés à votre situation. Avec la bonne combinaison de soins professionnels et de pratiques maison, vous pouvez retrouver une mâchoire détendue et un sommeil réparateur.